kita wajib belajar tauhid. Wajib belajar tauhid. Tauhid inilah yang ilmu nang mempelajari akan lawan kita siapa Tuhan kita. Tuhan kita itu Allah. Allah itu seperti apa, bersifat apa. Itu dipelajari dalam ilmu tauhid. Termasuk kita menyikapi bagaimana rizki yang Allah berikan kepada kita. Nah kayak itu tak, itu tauhid. Rajaki itu bian mendasar rajaki kita kada pacang kemana-mana. Istilah orang tua bahari, rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Itu pasti. Amun orang bertauhid, ketika inya melihat kawan payuan benar berjualan, inya kada sakit hati. Ujarannya rajaki kawan hari ini taganal pada aku. Padahal jualannya sama. Jualannya sama, bukanya sama, tutupnya sama, ulihan belain. Karena nama atur rajaki itu Allah. Jadi dulu ada kisah orang soleh hidupnya miskin. Orang ini soleh tapi hidupnya susah. Si soleh ini tadi dapat mimpi, dapat alamat. Ujar dalam mimpi itu, ikam bila hendak jadi orang sugih, datangi kabun ikam, parak pohon ano, kedalaman saano ada karung berisi emas. Duit dinar itu duit emas. 1 dinar itu Pak Ai sama 4 gram seperempat emas. Itu 1 dinar. Sawat pian bisi duit dinar sakarong. Berapa itu duit rupiahnya? 1 dinar aja 4 gram saparapat emas. Kalau emas wah ini 1.700.000 kali 4 gram saparapat berapa 1 dinar tuh? Kali sakarong. Bisa dicek KPK pian. Jadi alamatnya tuh di situ ada duit dinar sakarong. Ujar si soleh tadi bepadawan bininya. Aku dialamati yang di kabun kita ada duit dinar sakarungan. Mbah Pang jar nyambini, pian hendak mengambil kakada kah? Ujarnya laki kadegin. Amun dasar yang rajaki kita naik aja nang di bawah tanah tuh naik ke rumah seorang. Dosahin kita mau ambil. Wah, tawakalnya kuat bener orang nek. Orang soleh Bang 2 lagi bini. Jar nyambini inggih mun pian kada hendak menabung sudah dah hadangi nya naik ke rumah inya soleh, nyambini soleh juga. Coba aja ke bini kita nginta. Padahal kan, lah kasih tabuk. Bela lambat terhulu orang. Wah, tahu bini kita tak. Mun bini nang soleh si soleh tadi kada kayak itu. Mun pian kada hendak menabung inggih kada apa-apa. Kita hidup seadanya aja. Mun dasar itu raja kipian naik kam amas tu ka rumah. Ternyata si laki tadi berkisah lawan tetangga. Aku kam aja malam tadi bermimpi ini. Aja tetangga. Kada pian ambil kah amasnya? Kada aja. Mun dasar amas tu jatah kok naik kayaknya ke rumah kita. Bah jaka aku tabuk itu jar. Sayangnya jar. Ujar si soleh tadi mun ikam hendak menabuk tabuk ha. Tuh di kabun kok petanya ini. Bujuran kah jar? Laju pada motor buka. Tulak ke kabun. Menabuk. Dasar ada karung di dalam tanah. Angkat. Berat. Wah harapan ini nih. Sugih aku nah. Sugih bakajut aku nah. Dapat amas sakarong artinya. Sekali dibuka tadung sakarungan. Nah guliatan sawah ripong tadung murah. Napa-napakah dalamnya macam-macam. Ular pucuk, tadung ular tampukong. Tahu lebih yang tadung tampukong? Pernah melihat lah. Nih desuah le. Ular tampukong tuh warnanya mirip lawan mamba. Mamba nang di Afrika tah. Hijau-hijau aja, model ular pucuk juga, cuma hijaunya kada sehijau ular pucuk. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal bautin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para alim, para asatidah, segenap tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, wabil khusus aparatur pemerintah yang berhadir pada acara pagi menjelang siang hari ini. Wabil khusus ada perwakilan dari kepolisian dan TNI yang berhadir, yang menambah semangat acara pada hari ini.
serta yang ulun banggakan, yang ulun muliakan pian-pian sabarataan. Hadirin wal hadirat, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah. Dan mudah-mudahan barakah perkumpulan maulid hari ini kita beserta anak cucu kita digolongkan oleh Allah sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, hari ini ulun pribadi bersyukur karena sampai batis ulun bajajak di Sepang Simin. Sebelumnya kada suah lalu puga jajak sini nih. Amun ka Kuala Kurun suah, katewah suah. Cuman ke sini menyimpang apalagi nyubarang pire de suah. Puga mahaba. Hanyar ini nih. Alhamdulillah panjang umur, bisa silaturahim lawan buhan pian, bisa berdapat bakanalan bapinanduan lawan buhan pian. Mudah-mudahan pertemuan ini bukan pertemuan yang terakhir. Artinya insya Allah marratan ba'da marrah, berulang-ulang kali insya Allah. Nah Bapak Ibu sekalian, kita berkumpul hari ini di tempat ini. Pertama, niat kita ingin bergembira dengan Nabi Muhammad. Siapa yang memerintahkan kita gembira dengan Nabi Muhammad? Itu adalah perintah Allah. Dalam Al-Quran Allah berfirman, Qul bifadlillah wa birahmatih fabidzalika falyafrahu. Dengan karunia Allah dan rahmatnya hendaklah kalian bergembira. Kadada karunia Tuhan dan rahmat Tuhan yang paling ganal selain lahirnya Nabi Muhammad. Nah maka dengan kelahiran beliau itu kita wajib bergembira. Nah hari ini kita mengamalkan isi perintah ayat itu. Jadi kita nih di sini berkumpulan niatnya arai dengan Nabi Muhammad. Himong lawan Nabi Muhammad. Yang kedua, kehimungan kita ini di samping kita mengamalkan isi perintah Allah tadi, kita juga ingin berbeda dari iblis. Sebab pian waktu Nabi lahir itu orang berataan arai lawan Nabi. Langit himong, bukti langit himong, wamtala'atis samawati anwara, langit hibak lawan cahaya saking himongnya. Arash gembira jua, bukti gembiranya inya beigal. Arti lah beigal, beguyang, beigal. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Arash itu bergoyang tapi goyangan kebahagiaan. Langit, arash gembira, binatang-binatang banyanyian, bapandiran dengan bahasa nang kawa dipaham manusia. Maksud bahasanya itu menyambut lahirnya Nabi. Sampai burung-burung tuh banyanyian rohatil atyaru tashdu fi layalil maulidi. Berkicaunya burung menampakkan kegembiraan dengan Nabi Muhammad. Semuaan gembira, tumbuh-tumbuhan hijau waktu lahirnya Nabi. Nang mana pohon nang berbuah labat buah-buahnya. Sabarataan arai, manusia-manusia pun bergembira saat lahirnya Nabi. Hanya ada seikung ciptaan Tuhan nang kada gembira lawan Nabi, yakni iblis. Nah makanya kita nih hari ini bergembira supaya jangan sama lawan iblis. Jadi bila ada orang muar lawan acara maulid, bila ada orang kada katuju lawan maulud, itu berarti fotokopi. Iya tak? Mirip. Kelakuannya mirip lawan iblis. Nah, alhamdulillah hari ini kita kumpul di sini. Tujuan kita kumpul bergembira supaya kita pertama mengamalkan isi firman Allah, yang kedua supaya kita berbeda daripada iblis. Nah, Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, kalau kita berbicara tentang kelahiran Nabi Muhammad, panjang lebar itu kisahnya. Yang mana disebutkan Qubailal Fajri Yaumal Itsnain Ats-Tsaniya Asyara min Rabi'il Awwali Amal Fil. Dilahirkan Nabi Muhammad itu sedikit sebelum terbitnya Fajar Shadiq. Artinya Jakawayah ini itu sedikit sebelum adzan subuh. Di situ lahirnya Nabi. Harinya hari Senin,
12 Rabiul Awal tahun gajah, bertepatan 22 April 571 Masehi. Itu kalau penanggalan Masehinya, Nabi lahir 22 April 571 Masehi. Jadi kalau dihitung dari penanggalan Masehi, Nabi itu sudah lahir 1454 tahun yang lalu. Sekarang kan 2025. Nabi lahir 571. Berarti terhitung 1454. 1454 tahun yang lalu, disitulah dilahirkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota suci Mekkah yang sangat mulia. Ada yang unik daripada kelahiran Nabi. Salah satu keunikan kelahiran Nabi itu, kenapalah maka dipilih tanggal lahir Nabi itu maka tanggal 12 ya. Kan tanggal tuh mulai 1 sampai 30. Kenapa maka tanggal 12? Jaka tanggal 7 kah? Jaka tanggal 8 kah? Tahu lah pian 8. Pian bila hendak mentes orang kalua bujur kadanya, takuni nomor HP-nya. Bila nyenjok 08 ya, itu kalua berarti. Bila 08 lain. 08 makin nyai lain. Bila orang kalua tulen, takuni aja nomor HP. Berapa nomor HP mau? 08 ya. Nah iya ada tak? Sahih itu. Sahih kaluanya itu. 08. Coba jangan kada kalua tes 08. Kada kana. Kada kana nya ada kalua dasar kayak itu, Bang. Tadi ulun takuni panitia jalan sungai ini bebuhaya lah. Kadada guru aja. Kadada buhayanya jar. Alhamdulillah jarang. Cuma jaka bebuhaya gin kada apa-apa juga. Ini orang kalua tuh datunya buhaya. Kada apa-apa, tamu dang sana. Lawan ujar, ini ujar aja Bang lah. Ujar habar tuh bila darah daging kalua kada mau dimakan buhaya. Jar. Ujar tuh bisa bujur bisa salah. Tapi jangan dites. Timbul kena ada buhaya, ulun suruh batajun. Katulahan bener Cuman ujar habar kayak itu, sampel darah itu sudah dipinandui oleh buhaya jar, bahwa ini darah orang kalua. Makanya ada mau, ada suah tadangar nanti makan buhaya itu orang kalua ada suah. Pasti orang lain gitu nah, orang manakah gitu nah. Itu ujar aja Bang. Intinya ya umurnya habis dimakan buaya kan kayak itu. Bahari ada kisah orang melawan takdir pian. Nih kisah buaya dulu lah. Kena dulu kisah nyambung kisah Nabi. Ulun keingatan kisah buaya nah. Orang nih baisi ciri. Ciri orang tuh memang disambar buaya. Jadi panciriannya orang nih bisa mati oleh buaya. Marasa disambat orang kayak itu, maka memelujur orang nih rumah pinggir sungai. Jarnya mun aku nih pancirian disambar buaya, patut aja Pang rumah pinggir banyu. Masuk akal aja kalau lah ibaratnya tatamuan buaya toh, karena parak lawan banyu. Supaya artinya takdir itu tidak berlaku, inya nih hendak melawan takdir. Baulah rumah inya ke atas gunung, bejauh pada banyu. Mun di atas gunung kan kada ada banyu, jauh di atas gunung, kada nang pinggir sungai tah. Ujarnya pancirianku dimakan buaya ini kada mungkin terjadi karena aku diam di gunung. Nah, tapi ngaran takdir leh. Dasar panciriannya tak karena buaya juga penyebab matinya. Lalu jar orang ini lawas berapa tahun bakabun di gunung saraba macam. Kada suah tatamu buaya ada suah. Sekalinya baya hendak habis umur. Mati juga Tapi penyebab matinya bukan gara-gara buaya. Gara-garanya batis karena cangkol. Tapi waktu dicek cangkolnya cap buaya. Artinya kan takdir orang ini kada jauh dari buaya kayak itu nah. Memang ini menghindari interaksi langsung dengan dimakan buayanya, tapi tidak bisa menghindari tetap berkaitan dengan buaya. Ternyata ya cangkolnya merek buaya. Tak ada kisah jar bahari kayak itu nah. Saking kada terimanya dengan takdir. Ya takdir itu Pak ada dua kalau lah. Ada takdir nang kawa dirobah, ada takdir muallak, ada takdir mubram. Ada takdir nang kawa dirobah, ada takdir nang kada kawa dirobah. Dan ini rahasia ilahi. Makanya kita nih hidup ke dunia
lahir ke dunia ini menjalani takdir kita masing-masing. Ada yang ditakdirkan berdiam di Sepang sini, padahal bahari orang Tamban. Timbul tadiam di sini. Itu memang takdirnya, garisnya nang kayak itu. Ada yang ditakdirkan bekujok ke situ kamare. Ya nang kayak ulun tah. Berjalan ya ulun kemana-mana, ulun ilangi benua orang kan. Kita ini menjalani takdir. Namun takdir itu ada nang kawa dirobah, ada nang kada. Amun nang kawa dirobah tuh lalu kita berikhtiar mau ubahnya rajin. Hidup nih Pak asa panyialan, bacari duit asa kada dapet, uyuh berusaha kada kawajuan nang kaya orang. Hendak kayak kita nih ada juga kah pancirian tajajak Makkah, ada juga kah pancirian naik haji, ataukah pancirian manaiki haji? Aman manaiki haji berarti babini lawan mahaji, mahajinya balu. Seorang mah ambil bini itu ngarannya manaiki haji, lain naik haji lain. Mau naik haji bawa pesawat, mau manaiki haji nyaman. Hanya ada Pak di wadah kami di Kalsel tuh nang bisa mencariakan hitungannya. Jadi itu ngarannya ilmu dalam ilmu agama, ilmu falakiyah. Ilmu itu kan ada ilmu hisab, ada ilmu falak. Nah ilmu falak itu gunanya kada hanya melihat tanda-tanda alam, tapi ia pun bisa melihat tanda-tanda nang di awak manusia. Salah satu jalannya nama kita ditakoni sidin, nama mama kita ditakoni sidin. Mulai lahir kisah kita dibacakan orang. Siapa ngaran ikam? Muhammad Yanur. Siapa ngaran mama ikam? Mursyidah. Hitung orang. Tok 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 tok. Hitung. Karena bab berapa misalnya? Oh karena bab 6 atau bab 2. Oh orang ini terlahir berkulit putih bercampur coklat. Berarti habuk ngarannya. Ada tulisannya biar mulai lahir. Wala tawilun wala qasirun, tidak tinggi tidak rendah, artinya sedang aja. Kaina inyani jadi ano, kaina taciri tajajak Makkah marratan ba'da marrah, berkali-kali tulak ke Makkah. Amun ulun ka itu tulisannya dalam kitab. Tulak ke Makkah tuh marratan ba'da marrah, imbah sekali bebulik-bulik. Alhamdulillah dan itu terbukti. Ulun naik haji sekali, umroh rasanya mun kada 9 nah. Nggak ada 9, nah bolak baliknya tuh maksudnya ada nah halat 3 hari ulun ke Makkah ulang, baju aja bertinggal di Makkah. Mana jurang guru koper kada dibawa di Makkah, jurang bertinggal. Ulun tinggal wadah Arif di Madinah bertinggal waktu itu. 4 ninggal ripai jurang baju yuha aja Arif Halabiyo jebanya ada orang Bangladesh nih toh. Orang Bangladesh cuma kali lihayan bahasa Banjar. Alhamdulillah ulun hitungi haji lawan umroh 10 kali sudah nggak ada salah tuh. Bolak baliknya karena insya Allah tulakai pulang. Ulun minta wan Tuhan setahun 2 kali paling kada sekali umroh tuh. Jadi setahun tuh ulun pasti ada bajingok ke Makkah. Kada ada duit Pak, ulun tulak kada duit berpesawat. Amunnya berduit sakti benar tuh duduk di duit berarti lah berpesawat tolak, cuman nukar tiket pesawat ya pakai kayak duit. Mudahan berataan kawaka Makkah. Nah, itu. Ada tulisannya pian ulun di dalam kitab tuh bahwa artinya guru Yanur nih marratan ba'da marrah bebulik-bulik tulak Makkah. Kan lengkap tulisannya. Jadi pian mun datang ke situ tuh, mun datang ke wadah guru tuh. Asa ditilanjangi awak 99% bujur terjadi pada diri kita. Bahkan masalah artinya jodoh kita pun ada tulisannya. Nih si fulan ini pacang kawin sekali aja seumur hidup. Kada ada sarak dan kada ada menambah. Tuh ada tulisannya. Mun dasar bujur orang tuh ada panciriannya babini banyak, ada tuh tulisannya. Si anone pacang babini 3, pacang babini 4, pacang babini 7, pacang babini 10, ada tulisannya. Bahkan binian kan. Ini binian tuh dilahirkan ini jar. Imbah balaki pertama bila anak binian sarak jar. Ada tulisannya. Karena bila balaki nang kedua kada awet, nang ketiga aja mati, nang keempat hanya seumur hidup sampai mati. Ada nang kayak itu, ada nang sampai 7 binian tuh tulisannya. Balaki 7 boeh. Laki pertama mati, laki kedua sarak, nang ketiga sarak, nang keempat mati, nang kelima sarak, nang keenam mati, nang ketujuh sampai inya mati berdua. Ranjah motor truk bimbay. Kan mati berdua tadi. Hati-hati lu pian cinta sehidup sama mati itu bahaya. Ya mati ranjah motor truk berdua tuh.
Aku guru aja cinta sehidup semati itu bang Uma be ingat mati itu nyaman begiliran mun be imba itu ya ranjah motor trakta salah satunya tah sababnya dasar ada bu nang tulisannya kayak itu tuh nambah lagi 7 kayak apa guru jar pian mun melihat binian belagi 7 ujar ulun rajaki inya habis dirasainya berataan kapala haruan kapala tauman kapala patin kapala baung paampihan kolacingan balus karannya mahir tamakan tauman debatnya kolacingan ada mayu dah mau nan itu ikhtiar ngarannya ikhtiar supaya takdir itu kawa dirubah ada gurunya yang bisa kayak itu ulun dah hendak nyambat nah gurunya di mana anakannya koler ulun nyambatakan nah bila pian hendak pandiri ulun 4 mata 3 mata bisa juga mun nyas ekongnya picak jadi buhan panglima tamu sidin torajan jenderal buhan polisi-polisi nang bintang berapa tuh datangan kepada sidin nah hendak calon-calon tuh datang juara jan calon gubernur calon bupati kira-kira mau mencalon nih ada bacaannya mana apa kada karena lauhul hayat apa lauhul mamat bila karena lauhul hayat berarti orang tuh jagar manang bila karena lauhul mamat pacang kalah karasi jen calon habis duit wara itu makanya biasanya beliau tuh bila sudah nang datang calon gubernur kakiannya jadi si gubernur nih angkat sidin si guru tadi jadi penasehat ya nyaka itu dasar alim orangnya masalah falakiyah tak ini orang ahli ilmu palak tuh pian melihat muha kita gin karena ada bacaannya bah ajar orang nih bila tinggi nang kayak ini si utuh longor dalam salawar tuh ini panjangnya tahu ukurannya orang jadi Allah Ta'ala tuh ilmunya luas lah maulahkan ilmu selengkap dan sedetail itu tapi pada intinya Bapak Ibu kita nih sabarataan menjalani takdir cuman kita berdoa mudahan Allah mentakdirkan kita nang baik-baiknya aja makanya tadi ulun tuh bila berdoa selalu ulun buati mudahan ya ulun kita barataan anak cucu kita tergolong orang nang selamat dunia sampai akhirat karena kita kada tahu takdir kita tuh kita kada tahu takdir kita nih di akhirat selamat kada di dunia ini bisa jadi selamat di akhirat celaka naudzubillah makanya selalu doa itu ulun sematkan di dalam majelis paampihan majelis kepamulaan majelis karena doa orang banyak nih kabul 40 berkumpulan lalakian menyamai doa saikong wali nah ini nah berapa puluh lakiannya nah berapa ikong wali saku aku aja walinya jar nah menyamai doa wali berapa ikong di sini doa wali kabul itu makanya ulun tuh selalu berdoa seperti itu. Nah, kenapa tanggal Nabi lahir itu dipilih angka 12? Pasti angka 12 itu ada memiliki makna. Ada memiliki isi kandungan. Nah, ternyata setelah diteliti oleh para ulama, ternyata bujur angka 12 itu adalah isi atau makna bahkan visi dan misi Nabi Muhammad dilahirkan ke dunia nang dibawa sidin 12 macam. Ternyata itu makna angka 12. Sekarang kita rinci nang 12 macam nih tadi. Dalam agama kita ini Bapak Ibu terdiri daripada tiga sebutan yang paling rancak kita dengar di telinga kita. Pertama ada yang disebut Islam, 2 ada yang disebut iman, 3 ada yang disebut ihsan. Dan ini Nabi sendiri yang menjabarkan saat datang seorang laki-laki berwajah tampan, baju serba putih, rambutnya hirang. Laki-laki itu tidak dikenal oleh para sahabat pada saat itu. Entah ini orang mana, sahabat tidak ada yang kenalnya seikong-ikong. Wajahnya ganteng dan kemudian beliau datang-datang masuk langsung menyampukakan lintuhutnya dengan lintuhut Nabi. Fa'asnada rukbataihi ila rukbateh, si laki-laki itu menyampukakan lututnya dengan lutut Nabi Muhammad. Datang-datang langsung menyampukakan lintuhut. Mun bahasa kita tuh kada tahu dibasa. Ngerti lah pian kada tahu dibasa. Kurang ajar. Istilah bahasa kita itu orang kurang ajar.
Sahabat yang lain banyak, kok tiba-tiba datang langsung menyandarkan lututnya dengan lutut Nabi. Langsung laki-laki itu bertakun, ya Muhammad, memanggil ke itu pulang, kisah akrab. Mal Islam, apa itu Islam? Ujar Nabi, al-Islam antashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimas salah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma ramadan wa tahijjal bait man istata'a ilaihi sabila. Ngarannya Islam tuh jar Nabi, pertama bersyahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji bagi yang mampu. Sodakta jar lalaki tadi, bujur ikam. Inya nang batakon, inya nang membujurakan. Kan lucu nih. Akhirnya batakon lagi, mal iman. Apa itu iman? Dijawab Nabi antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wal qadari khairihi wa syarrihi minallah. Ujar Nabi, namanya iman, pertama percaya dengan Allah, 2 percaya dengan malaikat, 3 percaya dengan kitab-kitab, 4 percaya dengan rasul-rasul, 5 percaya hari kiamat, 6 percaya takdir baik, takdir jahat dari Allah. 5 tambah 6 11. Sodakta aja pulang, jalan lagi tadi, bujur ikam jar. Inya batakon, inya bujurakan. Lalu batakon yang ketiga, mal ihsan. Apa itu ihsan? Nabi menjawab, anta'budallaha ka'annaka tarah wa illam takun tarah fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seakan-akan melihat Allah, tapi jika engkau belum bisa melihat Allah, maka yakinkan Allah yang melihat engkau. Sodakta aja pulang, bujur ikam jar. Lalu di penghujungnya, tambahan daripada dialog antara laki-laki itu dengan Nabi, inya batakon, mata sa'ah, apabila kiamat. Tatakunan nih anyak bener. Apabila kiamat, ujar Nabi menjawab, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Nang ditakone lawan nang batakon sama pada kata tahu. Aku udah tahu, kau udah tahu aja Nabi. Tapi aku bisa madahkan tanda-tandanya. Kayak ini, tandanya para kiamat. Penghujung hadis itu Umar batakon, ya Rasulullah, siapa gerang lalaki tadi? Pina sok tahu lawan pian, inya batakon, inya bujurakan. Aneh itu orang. Ujar Nabi menjawab, itu adalah Jibril. Atakum dinakum, atakum wa yu'allimakum dinakum. Jibril datang kepada kalian dan ia mengajarkan masalah agama kepada kalian. 12 poin tentang agama diajarkan Jibril langsung pada saat itu. Jadi malaikat nih Bu Ai bisa menyamar jadi manusia. Makanya hati-hati pian. Lo kok ada yang datang ke toko nyamar jadi pengemis. Wa ammasa ila falatanhar. Lawan orang minta-minta jangan disarike. Busiah Jibril. Pas tamamai Jibril. Iya lamunnya Jibril busiah Israel kayak Pak. Baja Israel kau mamamai aku hadeng bulik nih kau. Ku cabut tuh bang. Makanya bila ada orang minta-minta bari walau sedikit, jangan menggerunum. Jangan menggerunum. Memberi itu biar sedikit itu baik. Jangan pernah kita supan memberi walau sedikit. Kata Nabi, la tastahyu min i'ta'il qalil. Kada boleh kalian itu supan walau memberi dengan nilai yang sedikit. Udah boleh supan berapa kamari ibadah nggak 1.000 ke 2.000 kah? Yang penting memberi, jangan disarike. Nih ya ada orang minta-minta dimamai iya diberi kada. Sungeng talinga orang karena mamai diberi kada. Nah kasihan orang cuman julun tadi busiah itu malaikat kayak apa pian? Tamamai malaikat atau tamamai Nabi Khidir kan masih hidup sampai wahine. Apalagi pian pinggir banyu nih hidup. Nabi Khidir ketujuh di paparak banyu. Pas inya naik ke karing minta nasi bungkus ka pian mamai harau tamamai Nabi bakal tulahan bujur. Jangan mamamai Nabi, pian tamamai tuan guru gin katulahan. Jangan tamamai tuan guru, tamamai orang biasa gin bisa katulahan. Doakannya mudahan dia mati kada behinak. Mati behinak nih jadi mati ngarannya. Rahatan mandi behinak soroh hanya mandi seorang. Nah itulah makanya malaikat ini bisa menyamar jadi manusia. Nah dari dialog itu tadi bisa kita simpulkan rukun Islam jumlahnya ada 5. Rukun iman jumlahnya ada 6. Rukun ihsan jumlahnya ada 1. 5 tambah 6 tambah 1 sama dengan 12. Nah, nang 3 inilah poin agama.
Kalau dirinci 12 macam, kalau dihimpun jadi 3. Kalau diilmukan untuk dipelajari, Islam itu namanya ilmu fikih. Iman itu namanya ilmu tauhid. Ihsan itu namanya ilmu tasawuf. 3 ini aja Pak na wajib kita pelajari Bu. Nang ujar Nabi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nuntut ilmu itu hukumnya wajib perorangan. Bila sudah balik, bakal wajib mengaji nang 3 nih. Fikih, tauhid, tasawuf. Fikih nang maatur tata cara kita beribadah dan bermuamalah. Beribadah tuh hari-hari kita tagawe. Amun muamalah nang kayak orang berdagang, kayak hutang piutang, sewa basewa, sanda basanda, itu muamalah ngarannya. Nang keseharian pasti tagawi, ibadah tuh pasti meliputi misalnya ibadah sholat kita, sebelum sholat perlu apa-apa, itu pasti dibahas dalam fikih. Nah kayak kita nih misalnya hendak sembahyang tuh, kita nih sehari pasti bakameh. Ada nang kada bakameh lah seharian. Bapak nyakit pian sawat kada bakameh seharian. Jangan kada bakameh, kada bakantut seharian. Ya jingkar itu, bubung parot. Kayak kawa diulah tarbang, parot. Pung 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 bunyinya. Kawa diulah gesan buhan munsyid tadi nang mugurum pung pung pung. Parot aja deh nih mikrofon lagi. Nah, pasti kita nih bakameh tiap hari. Aturan pikihnya ada tak? Bakameh wajib babasuh. Babasuhnya kayak apa? Itu pikih nama lajari. Kada kawa pang bakameh itu tuntong bakameh langsung basuh kayak itu aja. Kada kawa. Aturan pikih wajib istibro. Istibro itu mun lalakian diurut batangnya tuh sampai 3 kali. Nah diurut. Mulai hujung sampai ke hujung. Diurut tuh. Apa mau urut tuh? Mani isakan banyu kamehnya. Amun kada ka itu banyu kameh itu kada tiis. Imbah tuntong cor habis langsung basuh. Itu kada langis belum. Buat jaka dalam salawar ada tuh titik pulang. Makanya harus diurut dulu. Atau pian bedehem. Nya tiis jadinya. Jaka binian tuh dipicik-picik di atas ari-ari itu sedikit ditekan ke bawah supaya tiis banyu kameh tuh. Itu pelajaran agama. Imbah itu dibasuh dengan air yang mutlak. Air mutlak itu air yang suci, yang tidak terkena najis, yang tidak terkena atau tidak pernah dipakai. Jaka banyu dalam botol nih, nah kada pernah terpakai belum nih? Ini suci ngarannya. Nih kubuyakan. Pesan basuh bakameh, pakailah segar supaya kada panas dingin, kada panas dalam. Oh juga. Basuh bakameh aja pakailah segar, cakah bener muha. Itu contoh. Amun nyapian bebasuh pakai banyu teh bang. Oh teh itu mustakmal. Kenapa mustakmal? Asalnya banyunya banyu putih suci, tapi dibuati campuran benda nang suci, akhirnya berubah warna bahkan berubah rasa, maka mustakmal. Kadesah dibuat bebasuh bakameh karena rajinan. Bebasuh bakameh pakai extra jos misal supaya jos juga jar. Sahlah, kada sah karena itu bukan air mutlak namanya dalam fikih. Nah itu fikih nama aturnya. Apalagi lamun sawat bakameh kada bebasuh. Nah nyata benar tuh berdosa nih tak. Nabi suatu saat pernah melewati pekuburan. Lalu Nabi Muhasidin sedih. Lalu Nabi singgah. 2 kuburan itu kemudian diandaki Nabi palapah korma nama si hijau. Sahabat betakon, bermanfaatlah ini wahai Rasulullah, ujar Nabi. Selama pelapah korma ini masih hijau, dia bertasbih kepada penghuni kubur. Itu akan meringankan siksa yang di dalam kubur. Lalu sahabat bertakun, dosa apa wahai Rasulullah orang nang berdua ini jadi pian andaki? Pertama ujar Nabi, orang ini katuju mah adu domba. Lagi hidupnya nih, katuju anjur atar pandir. Adu domba tuh adu asah kaja kita, anjur atar pandir. Pandir di hulu, atar ke hilir. Pandir di hilir, atar ke hulu. Orang hulu sarek orang hilir. Orang hilir sarek orang hulu, makalahe inya tepuk tangan. Nyata tak? Apa sih bahasa kerennya Pak? Yang tukang adu domba itu apa? Provokator. Provokator. Pekerjaannya disebut provokasi. Dia yang senang memprovokasi orang. Si pelakunya disebut provokator. Bahasa Arabnya namam.
Namam itu pelaku namimah, ya adu domba. Stop adu domba itu. Kasihan domba diadu. Jangan diadu. Kasihan. Hentikanlah, hentikan itu pesan iman. Janganlah dan janganlah kau mengadu domba. Adu domba, mengadu domba. Jeroma irama ya lah. Jangan mengadu domba itu. Hentikan jadi. Itu pesan iman. Iman menyuruh kita jangan mengadu domba. Itu pekerjaan itu sangat tercela, bisa mengolah pelakunya disiksa. Lalu kuburan yang kedua, kenapa ini Rasulullah dosanya? Ujar Nabi, bakameh kada langis babasuh tapi kada berasih, karena siksa apalagi kada babasuh. Siapa yo yang rancak kada babasuh nih ya? Lakian, binian jarang. Soalnya lakian ini kan nyaman mengeluarkan, tinggal artinya lepas seliteng, cor keluar pipa tadi. Keluaram sudah, tuntong, papai, buat dalam salawar pulang. Kada di besok ada nambah gisang kataweng. Ana rancak nih lalakian itu. Ulun rancak tatambo lakian kada bebesoh. Pinggir jalan ulun melihat. Nang dikamihinya ban mobil. Jaka mobil tuh bemuntong bepandirnya. Sudah aku nang mencariakan duit dikamihi pulang. Ya nang akhirnya mobil tuh penyialan jadinya. Nampak dikamihi. Nyamannya bakamih itu cari masjid. WC masjid maksudnya. Nampak kami ini masjid sarike kaum. Berdosa pulang. Banyaknya anu tuh WC masjid banyak aja singgah. Kenapa? Susahnya. Kalau kebelet juga ya sudah cari tempat yang aman di padang semak-semak napakah. Bakamih itu banyak aja. Ini kada bakamih ya Allah ban mobil dikamihi. Mbah Tuntung kada bebesoh tok. Papai buat. Ada nama bejantik kepalanya dijantik. Cor Tuntung. Nah aja. Hanya dibuat. Adalah aturan agama kayak itu. Dede. Nah kayak itu tuh bila kada betubat mati pukuli orang dalam kubur. Hati-hati bujuran. Ini bujurah pelajaran kelas 3 hari-hari gawian tapi patut dipikirkan. Mungkin kita kada mengamalkan bakamih itu nang bujur-bujur sesuai tuntunan agama berbahaya untuk kita. Nah ini ilmu fikih Pak nama aturnya. Kaina kita tata mau pulang dalam sehari itu bahira. Pasti ada bahira. Napa babasuh bahira itu nang bujur. Kacipek naik kayak itulah. Kada babasuh bahira itu bujur-bujur hilang akan tahinya. Hilang akan warnanya. Udah tahu aku sambat kayak itu udah langsung no sensor. Hilang akan warnanya, hilang akan baunya. Barasi makanya di WC itu sabun diandaki. Jangan kada besabun bebau. Besabun bujur-bujur kan. Mencek supaya lokopina jangan sampai ada tak tinggal di kakarucutannya tuh nah jangan sampai ada tak tinggal. Bujur-bujur bisa-bisa seorang aja tah. Intinya barasi bila bebeso behera tak. Imbah itu pulang gawian kita hari-hari baudo. Baudo tuh pasti. Amun kada belajar baudo kayak apa? Timbul basuh muha kada rata, basuh tangan kada sampai ke siko kayak apa? Maka peraturannya wajib sampai siko. Ini kada basuh beberang. Batis culup-culup kayak itu aja, padahal banyunya kada rata gara-gara batisnya bedaki. Mbah datang begawi kada digosok-gosok, akhirnya banyu kada rata ngalih itu. Nah makanya bujur-bujur baudo belajar. Kayaknya tatamu kasus misalnya pulang. Kada kawa makai banyu oleh ada patwa dokter bila ikam kana banyu ikam bisa mati. Berarti batayamom. Atau bilanya kana banyu lambat ampeh. Batayamom berarti tayamom tuh belajar pulang. Tayamom tuh nang disapu pakai dabu moha lawan tangan. Pengganti wudhu kah? Pengganti mandi wajib kata tayamomnya sama gawiannya. Dan ini ngaran kada belajar bang. Babaya tayamom pengganti mandi wajib pak begulung-gulung di pasir. Kan mandi wajib jadi begulung-gulung di pasir situ. Mantap gulung kita kucing. Nah itu tuh pikir nama aturnya. Ada kayaknya kasusnya kita nih kawa memakai banyu. Tapi di salah satu anggota wudhu nih diperban karena kecelakaan. Misalnya tangan kanan bekas rabah kendaraan. Di sini nah diperban. Ini kan anggota wudhu. Beperban. Pesan dokter itu perban kada boleh kena banyu. Bila kena banyu bisa infeksi. Oke, fatwa dokter kita hargai, dalam hukum fikih dihargai itu. Oh, kita nih kawaja pakai banyu, berarti itu pekerjaannya tidak boleh tayamum saja.
wajib wudu. Wudu dulu, muha kita basuh pakai banyu. Tangan kanan diliung dulu, lalui dulu, langsung ke tangan kiri nanti basuh. Lanjut kepala, lanjut telinga, lanjut betis. Tuntung tayamum pulang kita. Tayamum itu niatnya menyempurnakan anggota wudhu yang tidak bisa terkena air. Nah kayak itu tuh hukum agama kayak itu. Coba mun kada bisa, samingguan baparban berarti samingguan kada sembahyang. Nah maka cocok wan pengolir juga. Nah sudah pengolir terdahulu dapatnya beparban makinnya dubul kada bersembahyangan lagi. Nah itu tuh hukum agama bicaranya nang kayak itu. Mandi wajib, tagawi juga kita. Apalagi orang kawin, dusta benar orang kawin mun kada ada mandi wajib. Angkat tangan, nang sudah kawin kada suah mandi wajib. Nah, dada lo kok berataan tagawi mandi wajib. Lalaki kabibini ka pasti mandi wajib. Bila nyata tamu, dua hitan tuh tatamu, biar kada keluar napa-napa, tapi tatamu arti tatamu tuh tabuat hingga garis anunya nih, tangkalnya, tabuat hingga situ, mbah tabuat cabut aja lagi, tuh mandi berdua wajib. Apalagi sawat sampak, makinnya dan seterusnya lah, intinya wajib mandi dinta. Nah wajib mandi wajib tuh kayak apa? Itu belajar. Mandi wajib tuh kayak apa? Baniat mengangkat hadas besar diratakan banyu seikungan di awak, di palipatan-palipatan awak wajib sampai banyu. Nih di bawah lintuhut, di katiak diratakan banyu, di pohon gulu, apalagi pohon gulu tuh anu. Nah pangarannya lilipatannya banyak pohon gulu nih. Orangnya gonol awak. Jadi lilipatannya banyak sini nah. Di luang pusat. Nah, tuh dikorek-korek tuh banyu diratakan. Aku pindah hibak lawan nang kelabang. Nah, pusat. Jaka bibinian nih minta maaf lah kustila tuh diangkat-angkat biniannya. Nah, kustila tuh diangkat nih. Nih mun kada diangkat bawah nih bisa kada kana. Bujur ya lah di bawahnya lain mun misalnya dasar masih kancang bandanya kadang. Amunnya sudah kandur. Nya nih kandur tak ke bawah sini. Amun kada diangkat kada kawa bersihin bawahnya kan. Alih bemek. Kan kayak itu. Nah, itu tuh wajib itu. Amun kada sampai banyu kada sah mandi wajibnya. Nah itu tuh perhatikan bujur-bujur. Kepala atau nah kayak apa diratakan banyu di kepala tuh. Nih di sisiputan talingannya nah. Diratakan banyu kayak itu orang mandi wajib niatnya belajar nang apa niatnya ini kada niat mandi wajib udah bisa mau kada bisa niat mandi wajib bawa bukunya salah makan ke banyu bila niatnya basah juga berarti ajar nah ya ungol karena kayak itu apalagi nang sawat kisah kayak kisah bungol sarumahan tuh banget lagi habis diramu ngaran berarti ngaran mintu halaki tabuat mintu habini tabuat nawaitu sa'adah wassalamah Utsman lillahi ta'ala. Sa'adah ngaran bini, salamah mintuha, Utsman mintuha. Jadi sarumahan buat. Apalagi sawat nang kisah bungol sarumahan tuh jangan ditirunin tak. Hari Ahad pae pengantinan. Malam Senin kan malam pertama. Ujarnya bini. Pian bisalah yang niat mandi wajib. Ujarnya laki. Mulai bahari aku bisa niat mandi wajib tak. Kada ulun nih anak mendengar nang apa bacaannya ampun pian ujarnya laki niat mandi wajib tuh yang imbah bismillahirrahmanirrahim at-tahiyyatul mubarakatus salawatu thayyibatu lillah salah jarnya bini at-tahiyyatul tuh kada ada niat mandi wajib mbah pang nambujur napa nambujurnya nyambini imbah bismillahirrahmanirrahim rabbighfirli warhamni wajiburni kada aja bujur atahiyatul kada aja bujur rabbighfirli bakarasan bangun umanya si bibi ini nih berarti mintuha oleh si lalaki itu lah oh kenapa batangah malaman gigir kada beguringan kami ini mah bakal lahir niat mandi wajib dadanang kananya ujar laki ulun atahiyatul gampang napa rabbighfirli namana nang bujur mah jarnya umah buhan muni luput keduanya dadanang kananya berdua salah berdua nang bujur di mama mak nang bujur tuh aku ingat arwah kaimu melajari aku bahari
Ujar kaimo bila imah bismillahirrahmanirrahim, Allahumma hdina fi man hadait. Buh itu 5 jar, salah mah aja tahiyatul nu bujur jar, Rabbi gfirli nu bujur. Kada Allahumma hdina fi man hadait nu bujur jar. Berarti 3 gigir. Bangun nininya nang tuha. Jar nininya, kenapa gerang nih makam huyaknya nang kayak ini. Ano kakanakan nina malas masalah niat mandi wajib dan nang samanya. Ikam napa umanya iyang? Allahumma hdina fi man hadait. Abah bahari malajari. Gampang toh, tahiyatul. Gampang yang Rabbi gfirli. Namana nek nang bujur? Salah jan ini berarti 3. Nang bujur kayak apa nek? Nang bujur jan ini buhanmu tahu mandian aja. Niatnya aku nanggung berataan. Berarti sakti paninian nih karannya. Bisa nanggung niat orang ya, Pak. Nah, ini jar guru judulnya Bungol Sakataraan. Sarumahan bungol ngarannya itu efek kada mengaji agama. Oleh karenanya wajib belajar ilmu fikih. Itu wajib satu, itu wajib. Makanya bila di kampung tuh pian ada majelis, ada tuan guru bermajelisan, minta baca akan fikih lawan siden supaya pian paham cara beribadah yang benar seperti apa. Itu kewajiban kita. Yang kedua, kita wajib belajar tauhid. Wajib belajar tauhid. Tauhid inilah yang ilmu nang mempelajari akan lawan kita siapa Tuhan kita. Tuhan kita itu Allah. Allah itu seperti apa, bersifat apa. Itu dipelajari dalam ilmu tauhid. Termasuk kita menyikapi bagaimana rizki yang Allah berikan kepada kita. Nah kayak itu tak? Itu tauhid. Rajaki itu pian mendasar rajaki kita kada pacang kemana-mana. Istilah orang tua bahari, rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Itu pasti. Amun orang bertauhid, ketika inya melihat kawan payuan benar berjualan, inya kada sakit hati. Ujarannya rajaki kawan hari ini taganal pada aku. Padahal jualannya sama. Jualannya sama, bukanya sama, tutupnya sama, ulihan belain. Karena nama atur rajaki itu Allah. Jadi dulu ada kisah orang soleh hidupnya miskin. Orang ini soleh tapi hidupnya susah. Si soleh ini tadi dapat mimpi, dapat alamat. Ujar dalam mimpi itu, ikam bila hendak jadi orang sugih, datangi kabun ikam, parak pohon ano, kedalaman saano ada karung berisi emas. Duit dinar itu duit emas. 1 dinar itu Pak Ai sama 4 gram 1/4 emas. Itu 1 dinar. Sawat pian bisi duit dinar sakarong. Berapa itu duit rupiahnya? 1 dinar aja 4 gram 1/4 emas. Kalau emas wah ini 1.700.000 kali 4 gram 1/4 berapa 1 dinar tuh? Kali sakarong. Bisa dicek KPK pian. Jadi alamatnya tuh di situ ada duit dinar sakarong. Ujar si soleh tadi bepadawan bininya, aku dialamati yang di kabun kita ada duit dinar sakarungan. Mbah Pang jar nyambini, pian hendak mengambil kada kah? Ujarnya laki kadegin. Amun dasar yang rajaki kita naik aja nang di bawah tanah tuh naik ke rumah seorang. Dosagin kita mau ambil. Wah tawakalnya kuat bener orang nek. Orang soleh Bang 2 lagi bini. Jar nyambini inggih mun pian kada hendak menabung sudah dah hadanginya naik ke rumah Inya soleh, nyambini soleh juga. Coba aja ke bini kita nginta. Padahal kan, lah kasih tabuk. Bela lambat terhulu orang. Wah, tahu bini kita tak. Mun bini nang soleh si soleh tadi kada kayak itu. Mun pian kada hendak menabung, inggih kada apa-apa. Kita hidup seadanya aja. Mun dasar itu raja kipian, naik kam amas tu ka rumah. Ternyata si laki tadi berkisah lawan tetangga. Aku kam aja malam tadi bermimpi ini. Aja tetangga. Kada pian ambil kah amasnya? Kada aja. Mun dasar emas tuh jatah kok naik kayaknya ke rumah kita. Bah jaka aku tabuk itu jar, sayangnya jar. Ujar si soleh tadi mun ikam hendak menabuk tabuk Tuh di kabun kok petanya ini. Bujuran kah jar? Laju pada motor buka. Tulak ke kabun menabuk. Dasar ada karung di dalam tanah. Angkat berat. Wah harapan ini nih. Sugih aku nah. Sugih bakajut aku nah. Dapat emas sakarong artinya. Sekali dibuka tadung sakarungan. Nah guliatan sawah ripong tadung murah.
Napa-napakah dalamnya macam-macam. Ular pucuk, tadung ular tampukong. Tahu lebih yang tadung tampukong? Pernah melihat lah? Nih desuah le. Ular tampukong tuh warnanya mirip lawan mamba. Mamba nang di Afrika tah. Hijau-hijau aja, model ular pucuk juga, cuma hijaunya kada sehijau ular pucuk. Belilit di pohon biasanya ular tampukong tak. Ular paling pengoler. Tapi inya pengoler tawakalnya kuat. Diam di atas pohon. Bila parutnya tuh kalaparan, datang burung suwit baparak. Cup jar baparak. Kelipek dihiga tadong tadi. Tak inya lapar kap makannya. Kanyang guring pulang. Karena bilanya lapar, datang pulang tuh burung. Cup, jaba parak. Model bisa mangariau gitu nah. Nah itu makanya orang nang tahaba tadung ninto rajin wae. Orang dapat tadung ninto. Ada pang mantranya. Digawinya ulahnya minyak. Minyak tuh nang dipalitakannya ke orang. Ya na orang datang maatari duit ke rumahnya. Datang maatari amas model karena hipnotis. Tadung ninto jar. Cuma bila mati jadi hantu ninto. Begawi nang itu pesugihan haram itu. Ulun lagi kakanak rancak melihat tadong ninto ada. Rancak di pohon rambutan kami itu berdiam. Ulun udah akal nangkap. Ya kau ulun bisa ulun lala ulah minyak. Ulun palitakan kapian selesai. Bejurut buhan sepang datangan kakak luak. Mbari ipian duit guru jar. Kadeda bang tak nang hendak berniat nang itu tuh kadeda kita. Alhamdulillah wah ini tadongnya ada lagi. Itu model setengah gaib juga tadong itu. Tampukong orang kalau nyambat ular tampukong. Hibak lawan tadung dalam karung tadi. Manyumpah sila laki tadi. Dasar bungol aja si soleh ngentok madahkan amas tahu pada tadung. Garunom. Harumbu kayak hantu humbut. Sambil bamamai hati itu kada puas rupanya. Oh, mon aku lapah manabuk nang kayak ini dapat tadung kada adil rasanya. Mon kada tadung ditimbai ke rumahnya juga. Akhirnya manyahan nih, nah disahannya mulai kabun sampai ke rumah orang itu tadi. Nah jara ikam menjabak aku, ikam juga nanti jabak. Pung timbainya ke atas rumah si soleh tadi. Tapi ngaran dasar rajaki si soleh yo. Nah baya sampai ke rumahnya di lotengnya berbunyi rak jata gugur kayak itu. Jakanya tadung kan kada mancararak kayak itu. Ini rak berarti kan amas itu duit. Jakanya tadung kan beb kayak itu gugurnya ya lah mendibab timbai beb gugurnya itu tadung isinya ada ini rak mencararak napa yuk jarnya laki sako je nyambine duit nang bawah tanah tuh naik ke atas hileh je nyalake yuk coba enam kita jangok dasar bujur ada karungnya dan duitnya sakarungan mulai hari itu si soleh tadi tuh sugih paham lepian dari kisahnya apa maknanya. Rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Dasar rajaki si soleh ditabuk orang di bawah tanah, ya tetap nang dapat amasnya inya. Paham ya lebihan? Dasar rajakinya, mun dasar kada rajakinya, manabuk dah ya tadung dapatnya. Kada rajakinya bang. Nah nih itu ilmu tauhid nama ator. Supaya kita tuh pinando, oh kayak inilah hidup di dunia nih. Oh kayak inilah aturan rajaki. Oh kayak inilah aturan jodoh. Kayak itu aja. Santai aja hidup tuh. Jadi jangan dibawa repot. Dapat masalah apa aja, kada usah repot. Gak usah dipikirkan aja Gus Dur. Jar almarhum Gus Dur, masalah di dunia ini hanya ada dua. Pertama, ada masalah yang bisa diselesaikan. Kalau masalah itu bisa diselesaikan, jangan dipikirkan karena sudah selesai. Masalah kedua, masalah yang tak bisa diselesaikan. Kalau tak bisa diselesaikan, jangan dipikirkan jar Gus Dur, karena tak akan selesai. Itu hidup memang kayak itu, gitu aja kok repot kata beliau. Nah, itu pandiran orang ahli tauhid, nang kayak itu. Makanya Gus Dur matinya bakaramat sih dia. Kemudian wajib kita belajar tasawuf. Tasawuf inilah ilmu adab, Pak. Adab kita tuh menyembah Allah beradab biar sah menurut fikih, tapi kada beradab menurut tasawuf masih dinilai rendah oleh Allah. Contoh, lalakian sembahyang pakai baju singlet bolehlah. Sah lah dalam fikih. Sah kada? Sah karena aurat laki-laki itu nang wajib ditutup antara pusat lawan lintuhut. Berarti mun inya sembahyang baju singlet sah kada? Sah baju yokensi, sah kada? Lakian lah mun biniannya tae kada. Binian kan wajib seikungan kecuali muha lawan telapak tangan. Kalau lakian sembahyang baju singlet menurut fikih sah.
Tapi menurut tasawuf itu orang kurang ajar. Kenapa kurang ajar? Menghadap Tuhan kayak itu. Allahu Akbar, menjerengau bulu katiak. Coba pian pikirkan, menghadapi pambakal purun lah kayak itu. Menghadapi polisi purun lah kayak itu. Ini menghadapi Pak Babin sana, purun lah. Pak Babin, katiak menjerengau nih bulunya sini. Itu kada sopan, apalagi menghadap Allah. Nah itu tuh tasawuf nama ator. Kayak apa caranya kita tampil di hadapan Allah, penampilan yang baik. Apalagi hari Jumat, sunnah Nabi itu dipakai. Pakai nang putih, saraba putih, kopiah putih, baju putih, tapih putih, salawar putih. Kalau Habib Omar tuh cincin putih, siden. Tongkat putih hari Jumat. Kalau ulun rajin bilanya kada di perjalanan, tuh lengkap biasanya ulun. Sandal putih, tapih putih, dalaman putih, baju dalaman putih, gamis putih, selendang putih, imamah putih, kopiah putih, cincin putih. Ada cincin ulun di rumah tuh putih. Eta cuma ulun kada betongkat belum. Kada betongkat umur belum 40, kada betongkat. Nang sunnah betongkat tuh sudah 40. Betongkat pian sunnah tak. Nah, itu saraba putih. Kalau ada mobil dua, hitam lawan putih, enam putih bawa ke masjid. Ya itu, jadi saraba putih itu karena sunnah Nabi. Tujuannya kita ingin beradab ketika hari Jumat. Hendak sembahyang, tampillah dengan sebaik-baik ahsanul hay'ah, sebaik-baik keadaan. Itu tasawuf nama atur. Adab kepada Allah, adab kepada Rasulullah, adab kepada orang tua, kepada guru, kepada jiran, bermasyarakat, adab kepada pemerintah, adab kepada yang lebih tua, adab kepada yang lebih anom. Itu semua tasawuf nama atur. Nah, itulah poin yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Ajarannya. Makanya Nabi Muhammad dipilihkan oleh Allah, lahirnya tanggal 12. Itu hikmah yang terkandung di dalamnya Bapak Ibu. Panjang lebar rasanya ingin kita bercerita tentang Nabi Muhammad, namun waktu jualah yang memisahkan kita. Setiap ada pertemuan pasti ada perpisahan, dan setiap perpisahan mungkin suatu saat akan ada perjumpaan. Kayak itu tuh sudah. Apa jar pantun tuh Pak? Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, bolehlah kita jumpa lagi. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang, semoga cepat tulak haji. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau umur panjang semoga lekas jadi wali. Wali Allah maksudnya, bukan wali murid, wali anak. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan lekas babini. Nang belum babini maksudnya. Atau lekas belaki bagi nang belum belaki. Kalau ada sumur di ladang boleh aja numpang mandi. Tapi kalau ada kamar mandi di rumah aja. Bapak ke sumur di ladang baju jauh. Ya itulah kurang lebih. Jadi burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Pantun juga tah. Burung irian, burung cendrawasih, burung merpati, burung beribis, burung buburak, burung bantiung. Ya, itulah nama-nama burung. Aja ingin sini lah nanti sampaikan. Ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Cukup aja kalau lah. Cukup aja sudah itu tak. Ibu-ibu ketujuh nang handap, tujuh nang panjang. Oh tujuh panjang jisin. Sudah cukup panjang sudah. Cukup panjang waktu yang kita bahas. Banjar sudah para jam 12, di sini jam 11. Cukup aja sudah, jam-jamnya lapar sudah. Wah inilah. Minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Nah, ulun ada membawa poster. Ibu-ibu, itu poster milik kami pribadi, majelis kami. Jadi kami membawa itu duitnya untuk operasional dakwah.